Yazi bangicabanga ukukhipha entekenteke yazi. Hayi, akho sidingo sokundikhuphe. Ndiyakwazi ukuziphumela. Ucaba uzangigxotha ngo ndiyakwazi ukuziphumela, ndiyakwazi umnyango ubuphi. Akho sidingo sokundikhuphe. Undikhuphe sa. Hayi man. Hey man. Ngisho ukuthi mfethu siyohlamba iphepha neball pen. Zitheni zimdaka? Eh. Siyo celebrate mfethu uqeda ukubhala man. Oh, hayi. Ndiyayibona ke ngole nto uyithethayo. Ah, yho, isekhona kanti loo nto ndicifana uba yaphelelwa. Hayi man, ndifuna size nento yethu entsha man, isitayile esitsha ecaba sesika-2017. Into mhlawumbi noba xa sigqiba ubhala, fike phaa esikolweni ugqiba ukuthi ubhala, sibetheni amatitshala, sibethe amatitshala, sibethe amatitshala ngezitulo, sithathe ezaa desika sibabethe, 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 sitshise neso sikolo ke. Into entsha man enevavavum, sitshise neso sikolo ngaphezulu. Okanye ke xa sigqiba ubhala, xa amaphepha ethathwe esisiwa into eCenter Mark, hayi kuthiwa kupha eMarking Center, xa isiwe eMarking Center amaphepha, siyeni phaa eMarking Center, sibethe abantu bazawumaka phaa amaphepha, sibethe abantu, sibethe abantu, sithathe naloo maphepha siwatshise, sitshise naloo maphepha. Kulo nyaka singenzelwa ziripoti tu, singenzelwa ziresults. Kulo nyaka zaye siphinde ezi klasi besizifunda. Ke sisenento yethu entsha yokucelebrate ukugqiba ubhala. Iphelelwe le into uyithethayo. Enhle wena bolusa inkomo wazi umnyango wehlasi ukuthi ubheka ngakuphi.